Можно есть там, играть. Проще, блядь! Отыграй, отыграй! Сигнала. Осталось полторы минуты. Играй, играй. Четыре один. Вперед, вперед! Андрей! Оп! 4-1. Ура! Демид, пойдем в шаг? Демид! Демид!